Mena ale kachepalongji aphan Jopar Nisang Tikiphur kaparuhum pen ajok havar arat atum kedam kevang kesung kachetong nang. Sonsi pini Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency kaparlo Chucha Teron arong atovar kedam kevang langbung langplet Holik Saide ason nangmandet Sang Tikiphur kaparuhum Jopadap Jopar ni keroi kachimit mepin pen ajok rong arat atum pen ningduk chepaklang pon rinti. Nata ba punya na. Nelitum mana pachi punya ma, nelitum mana pachi punya ma. Pachi alam na lele lo. Nelitum mana pachi punya ma. La halo nanglitum hala kalvar heno dak punya yo. Kalvar heno dak, la hala heno dak, la heno tu cuma ani sore tu cuma kalvar heno dak, drain heno dak, nangtum dison han dak he, polong hala hala. Hala ta bang kam la nelitum ke la cuma bomlo, nelitum cuma ni nanglitum dak theklong lo. Dumper si metel dak. Nanglitum dak Jopar ni laso tovar nang hela dun tha hai. Lale acho non ke bonai na he, non lam si hingno dak ko lam he. Bonai ne nelitum dak non dak. Tovar mesen tik ne kina ke. Tovar mesen tik ne. La halo, la pedam nang neli bonai po mati. Se hingno dak yo. La main road ta lang khal, kone khal ba medo. Hala ta main road nang ke heno kone la rong tovar ke to. Nelitum bonai ni det bang la kang lo. Non na bonai dang dele, ana bonai bomlo, ya ta, nelitum bonai ni det lang prong de belek la. Hala dak kadam kalvar heno, a kalvar heno lake, krek chinghang liu non ta. Chinghang na, chinghang na. Hala tovar ta heno. Mane nangtum ahin abang ke, join nang nelitum ahin nang ya. Ha? Alam lele. Ante, hala ke kaheno pupu. Heno dak, heno dak lo. Bang, department si bonai pupu. Nang ile bonai nang. Bang, si bonai pupu. Nanglitum pupu te kita dak problem na belum ante. Nelitum problem do ave. Ante la halo, so na pupu dak tum dak pedam longle. La kalvar heno dak ipu dak dam longle koson mate nanglitum kalvar dam mo. Dam mo, heno dak, heno dak. Hala nelitum a-risk enji pu alam. Hala heno la, salam lo alam ange. Hala puda nangtum rong kalvar heno dak dam ri. Puda tovar jo bonai bom. Neli kata ningje bomlo. Latum. Lapen che Chucha Teron arong arat kachiningri pon alanglitum kedam kevang kesuk i-un-ik kacheponji aphan sitame bangso atovar pensi chepon nangji. Sita non abangke atovar amatsi akeng dongvong nang athai amatsi ave osomar school kethon kevan kachingthumdunji aphan anta alanglitum aduk dopik pik hangjang lapen labangso atovar kedam kevang kachingkoi atum dopik amlo. Tovar mesen aphan, ako mari plan kerja lo. Ako la non sarpimar anta ne logai lo je nangtum bang soksi ke deobar tin ke nangtum arnivang nangklem mo tovar mesen. Mane, lason mane, ani, arni kejang ahut abangke, nah, ni arni kejang ahut ke lake main road ta ajahak tongtong dam ni. Biasa arni sok lang ahut abangke lake. Arni kejang abangke bon singin ke. Arni kejang abang nangtum sapa bon singin ke. Tovar ni minang atovar ke ne kachibonai ong kaselet. Arni kejang abangke sapa bon singin ke buji buji kilo dak saja ho. Kasupply masa ne gari anta bek chua heta lo sudah kayu. Anta abang school kethon na nang mehai le kedo kam ali de nang mehai ta ave ke de lok lok si ke lo. Sob ta buji lo, tumi ta ne. Alanglitum komane aphan ning keso ning kahenodun lapu kali, sangti chuphori puta kali, chuphor chujor tame alanglitum rong arat atum pen ke khamkhedun athai ave bonsitame lapu-ansi tovar kapehenoji kedam kevang pen chenglok kesuk un-e cheponji pusitame gari motor thangnat ta chevan un-e, lasi pini arni anke Chucha Teron arong arat kachechak un-e si pini arni anke rong isi pen sangti kepon dumper sitame khangdun nangkoklo. Alanglitum khangdun chek pen puthot sangti kasupply ver ahemphu atum vang pen chechak tekanglo, bangso atovar semarpo pusi chechak tekang. Bonsitame bangso alam chak ateng pen sai cheklemkledet pulote akaprek kengkam chejor nangkokpo pusi rong arat atum pen lamthe chepaklang pon rinti. Bangso alam chak plengji ne plengple ne ke mo aporsi chini ponpo. Tangte laso along sangti kephor atum tong ali kacho-enji aphan ma mate ingnam saikhi at forest atum tong medu ale kacho-endundet. Lapu-an tovar kahingno an pen ta thekdun longledet. Lasi rong arat atum pen KAAC along kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kedang lok kethe kiding atum do-an lapen ladak local EM Prabhat Chandra Taro atum do-an setame bangso atovar nangchelangdun asonte meparji pusi Chucha Teron arong arat atum pen choningri pon rinti. Amri pen Hemari Bongrung report, North East Pei News. এইফালে ৰাস্তা ভালতো, তেওঁলোকৰ চিন্তা কি নাই। আমি ইয়াত থকা মানুহবিলাক মানুহ নহয় নেকি? ইয়াত এই ৰাইজ, এইখিনি ইয়াৰ আমাৰ কিমান কষ্ট হৈ আছে, এইখিনি ৰাইজ মানুহ। তোমালোকৰ কিমান কষ্ট হৈ আছে। বালি বেচিছে ল'ব লাগে। তেওঁলোকৰ বালি চেল হ'ব লাগিব, টকা পাব লাগিব, তেওঁলোকৰ ধনী হ'ব লাগিব, ইমানেই। আমাৰ কাৰণে চিন্তা নাই। Kumangke ponri puta pupe, jat ta pupe, kekham khedun ta kali. Tovar abang cheselam nangpo, ja nangpo. La-ansi nelitum ta kebor-idunlo kipu abangke. Bang han kelang un-e ta kali, jat ta kali, ponoi, ponri pule kipu ta kali, anke arve jang ahut ke pon nangne pusi nelitum me aphrang bana kipudunlo, jat sita kroi-ik-edet. Lasi la-an ta tovar kesung-ik nanglo jo. Siksak mai la lo sang han osomar school kedam kedum ke non neli hem adung ta delivery ta do. Anke nongve ning dap ne jat ta pu thekthe kesung kosonlo ne ajo ne aniroi ne lasi kesung thektiklo lasi nelitum abang ta la sangti kipu atum aphan ta choningri-iklo tovar abang cheselam nangpo pu ajarlo lasi. Hamu ta full dumper ta khang un cheklo lasi. Lasi kipu e pu langlanglo koson ne tovar cheselampo pusi kipu. Anpar ke la bonai ne tike sangti ta pon longle pusi nelitum abang kipudun-iklo hamu. Asonsi rat atum pen chingvai-iklo. Nelitum ladak rong kesung ajoine, nelitum ko-an rong kesung. Tovar la non mohor to ladak sangti akori nangkakchili ajoine. Nelitum ladak rong rup keduk keboi atum, osomar school kedam, college kedam, am kesung ne chepon. Lahai mane sang ahan chowang ta nangkachinghon nang, achinghon nang, akadhok atum kachinggai pen ya bike pen vangsi vang ta alangtum kachingkoi nang. Wan kesung osomar atum school damji aphan ta time pen dam longle, banpin kesung. Je laso atum aphan choningri bomlo, kori atum aphan, mohor atum aphan choningrilo, je nangtum tovar chobonaiji ma chobonai ne. Alangtum pulo tovar chobonaiji pu bomlo. Sita alanglitum pulo, bonaiji pulo, asapso pine la sen le rang thopro po. Anpar dak abang e humnium thaba dumper pompa dak hulik bhari bhari hulik dopo. Anke dak ke kosonsi anke arve nangjang chop abang ke hulik nse po dak ke kosonsi dam unpo. Osomar atum ke akeng ke dam ke soda po dak ke jiklo phirlo kesung-e doji. Alangtum choningri bomlo. Lasi non abang ke nelitum ke rong rum atum ke la keduk keboi atum aphan ko-an e chinsun-e. Non sorkar kopilo. Sorkar ke non itum sorkar poriborton sorkar pirthe atum ke tovar ta mesen lo pirthe lang me paka me se kopi pulo pi arni dak itum rong ladak Chuchap Teron arong pen la Bey arong tovar adak kopi pusi pini arni CM atum EM atum alangtum latum kopi pulo pi dak nanglangne. Dak arat atum, dak Chuchap Teron arong, Bey arong arat atum aphan, latum ta rat kali atum nanglangle pi pulo. Dak kesung, ko-an ne kesung, osomar kesung, ko-an ne, anuttin school kedam, dak kedam ning kesung, alang kesung ne pechenglok, dak uni, latum kopi pulo nanglangle. Alangtum tangka phalok ma, tangka phalok kali ke, tangka atum tem tame, sala dak pini, dak tan chelang ning, tovar nanglang ning atum, tovar chibonai ning mat atum. Dak arat lang, aphan lang ning ke. Lasi neli ahin pen choningri abang ke, nanglanglitum prapjin pen tovar nangchibonai noi, tovar jongsi chibonai ne pulote nelitum ke andolon, ansose nelitum ke andolon ke ingtonte, lapen andolon thurji, lapen alanglitum aphan ke, alang aphan hire, nelitum ke gari ke, laso tovar ke, gari pedam longle, belek tovar damnoi, laso tovar vangle, lagi laso tovar bonai nangnelo, tovar ta bonai nangnelo, latum mote gari bon nangpo, nelitum tovar nelitum thang chibonaiji. Mote nelitum chibonaiji, lapen alanglitum ke laso tovar ke vanglelo. Neli kachiningri ke, alanglitum aphan chiningri, lapen nelitum si bonai ne pote, alang tovar bonailo, gari vanglelo, nelitum thang chibonaipo. Chunalo neli.